بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. Báiyain, ibá óiye dé Suratul Hijr. Allah subhanahu wa ta'ala formar, Allar nam loiyaré, Allah zibá bicí rahámot wala, zibár hañsé ofúranir rahámot ókkol asé. Ar Allah híba bicí rahám goréyaiyo yó. ألف لام را. تلك آيات الكتاب. Allaye hoódde e ayat iín, iín óiye dé ziín añára telawot gorír. Ziín añára telawot gorír, zikir gorír, e ayat iín óiye dé kitabor ayat ókkol. وقرآن مبين, ar Kurane Mubinor ayat ókkol. Kurane Mubin mani boyan goijjá, wazeh, mubayyin, mubin, kúli diya, wazeh goijjá Kuranor ayat ókkol. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. Allaye hoódde ehón hóbor der. Allaye hóbor der, ó báiyain, Allaye hóbor der. Endilla ekkán wokto aibó dé, ze woktor mazé kafer ókkole arzu goríbo. Arzu goríbo dé, kac, añára yó muslim óitam, hoto bála óito ya. Muslim kiyór mazé? Ó báiyain, kiyór mazé? Allaye ze uggúa ayat, تلك آيات الكتاب المبين hoódde, وقرآن مبين, e Kurane Mubin, ibár mazé esteslam goijjá. Kac, añára yó Kuran ibár mazé, Allaye zibá resalot di feçáiye, kitab di feçáiye, Kuran di feçáiye, e Kurane Mubin ibár mazé añára kac muslim óitam, esteslam goijjá óitam, hoto bála óito. Allaye hóbor dedde, ó báiyain ókkol, endilla ekkán wokto aibó, ze woktoganor mazé kafer ókkole arzu goríbo dé, kac, añára yó muslim óitam, hoto bála óito. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. Ehón Allaye ki hoór? ذرهم, itaráre cúçi di feló. E duniyar manúic iínoré cúçi di feló. يأكلوا, hafiyar mazé. ويتمتعوا, tamattu gorár mazé, yáni faida hásil gorár mazé. Duniyar mal, doulot, duniyar mazé Allaye zeto kisimor duniyare házai diye, rong dhong loi, zinot loiyaré, e iínor mazé, hafiyar mazé, faida hásil gorár mazé duniyai loi, iínor mazé manúic iínoré cúçi di feló. ويلههم الأمل, ar lamba lamba acá ókkol gorédde, iínor mazé itaráre cúçi di feló. فسوف يعلمون, an korib itará zanibó, itaráre zanai diya zaibó. Bicí zoldir mazé, an korib, itará zanibó, itaráre zanai diya zaibó. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. Allaye hoódde, وما أهلكنا من قرية. Aññí eén honó bostire hálak nogorí, إلا ولها, illa hé bostiwala híanolla, كتاب معلوم, ekkán lekíto babe muayyan goijjá wokto hítarare diya giyé, wokto asé híanolla. Ze bostiganoré aññí hálak goijjí, e bosti híanolla ekkán lekíto babe, kitabot goijjá, leikká, ekkán wokto muayyan goijjá hítaralla accíl. Yáni Allaye Nuhor koumoré hálak goijjé, Nuhor koumoré ekkán wokto dil, Salehor koumoré ekkán wokto dil, Cuaibor koumoré ekkán wokto dil, Lutor koumoré ekkán cóme dil, wokto dil. Tóile hár koumoré Allaye lekíto babe ekkán wokto mukorror goijjá, muayyan goijjá accíl. ما تسبق من أمة أجلها. En hono ummotor ajol, yáni wokto, age sobokot no goré, وما يستأخرون, ar hítararé takhíro gorá no za. Yáni wokto furaibar agottún hítararé mara no za, hálak gorá no za. Ar wokto furai baade hítararé aró kissú thaim diyaiyó no za, Allaye hotá yían hoódde báiyain. Yáni taráre zeddúr cóme diya giyé, zeddúr thaim diya giyé, thaim híyan zettór mazé furai giyé goi, thaim híyan furaibar fúañti fúañti hítararé hótom gorá giyé. Yían óiye dé Allaye hotá yían hoódde. Ó báiyain, aijja añáráre yó duniya yíanor mazé di feçáiye dé, añára hodún zinda koum así dé, añárálla yó ekkán wokto mukorror goijjá asé. Wokto híyan furai gilé goi, Allaye añáráre yó nizaibó goi. E manúic ókkol, foitti koum ókkolor hañsé Allaye rosúl ókkol di feçáiye, e koum híine ki juab diyé? Ó báiyain, Allaye de asé añáráre e hotá iín boyan gorí der. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. Ó manúic, ó manúic, ze manúiccár uore zikir nazel gorá giyé, zikir nazel gorá giyé mani Kurane mubin ibáya. Kuran ibá nazel gorá giyé. إنك لمجنون. Hámaha tui óiyodde uggúa fool manúic. Ó báiyain, Allar nobi Muhammad, Muhammad híbare manúic ókkole ki hoiyé dé? Zikir Kuran ibá nazel gorá giyé dé, zar uore nazel gorá giyé, ó manúic, tui óiyodde uggúa fool manúic. Allar nobiré fool dhaikké, kiyólla dhaikké dé? Allar nobiye Kuran ibá telawot gorí, وأن أتلو القرآن, nobiye Kuran ibá telawot gorér. فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه. Ze Kuran ibáttun hedayot loibó, híyan hítar nizor nofsólla bonibó. ومن ضل, ze gumra ói zargói, tar gumrahi hítar uore. Ó báiyain, Allar nobi, nobi zibá di feçár nobi híbare fool kiyólla dhaikké dé, wajá ki? E Kuran ibáya. Kuran ibá nobiye telawot gorí, ayat telawot gorí gorí koum ókkolore Allar mikká dhaker, Allar kitabor mikká dhaker. Hé hotálla koum ókkole ki hoiyé? إنك لمجنون, tui óiyodde fool manúic. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. Aró ki hoiyé? Tui zodi sácca ódde óile, háñsa háñsa tui zodi sácca rosúl ódde óile, tui malaika kiyá no anor? Malaika an, malaika maiggé. Allaye hotá yiánor juab der. ما ننزل الملائكة إلا بالحق. Aññí malaika nazel no gorí, illa hókkor sáñte nazel gorí. وما كانوا إذا منظرين. Zodi aññí malaika zodi idan zodi héndilla nazel goittám, tóile aññí muhúlot no ditám. Malaika nazel goríbar fúañti fúañti maille man, no manódde óile tuáñrare hálak gorí felaitám. Allaye hoódde, وما كانوا إذا, zodi aññí malaika di feçáitam, منظرين, tuáñrare muhúlot no ditám, cómoi no ditám. Ehón to rosúl di feçáiye de, rosúl híba, híba insán di feçáiye, ze insán di feçánor harone Allar rosúle telawot goríyare, manúic ókkolore ayat fori fori, ayat telawot gorí gorí Allar kitabor mikká dhaker, tóile Allaye manúic ókkolore ekkán cómoi diye, muhúlot diye, thaim diye. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Allaye hoódde, aññí hámaha zikir ibá, Kuran ibá aññí nazel goijjí de. Aññí nazel goijjí de. Ó báiyain, Allaye hoódde soó, onorá soó, zetará Kuran ibár dolil magor aijja, Kuranor ayat zettór mazé telawot goríyare fúna diya za, ziín lamba zomana añára Kuranor mazé asé de iín añára hoói no fari. Tóile añárar somajor uldha ói zagói, bafor dinna dórmor uldha ói zagói, ayat zodi uldha óile añára mani nofarir. Tóile tuáñr hañsé keéngorí aiccé, dolil magor, Kuran híbar dolil loiya. Allaye nize baze hoódde, "Inna nahnu nazzalna zikra", zikir ibá Kuran ibá aññí nazel goijjí dé. "Wa inna lahu lahafizun." Kuran híbare, zikir ibáre aññí hefazot goríyum dé, Allaye nize baze hefazotor zimmadari loiyé. Ó báiyain ókkol, aijja Kuran híbare fólanaye hefazot goijjé, dosanaye hefazot goijjé, iín kiyólla hoódde báiyain ókkol? Allaye hoódde, nize baze Allaye hoódde, aññí hefazotor zimmadar, aññí hefazot goríyum dé. Tóile aijjattún 1600 bosór, 1700 bosór age nobi Muhámmode loi aiccé dé Kuran ibá aijja foijjonto hefazotor sáñte ayat de onorar sámne asé Kuran ibá. Ibár ayatoré honíkka roddo bodol gorí nofaré. Kuran ibár dóilla ar uggúa kitab honíkka aní nofaré, nofaríbo. Allaye tahdid diyé Kuran ibár mazé. Ó báiyain, "ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين." Allaye hoódde, yakinan aññí tuáñrár agottún, agor agor ummot ókkolor mazé becá becí rosúl ókkol di feçáiyi. Ó báiyain, Allaye hóbor iín añáráre dedde. Ehón añára zinda así duniyair mazé, añára Kuran ibá forír, añáráre hoódde hotá iín, añáráre hétab gorédde Allaye. "وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون." Eén honó rosúl no aiyé, yaní zedúkkun rosúl Allaye di feçáiye, e rosúl híin إلا كانوا به يستهزئون, illa rosúl híinoré ki gorá giyé? Estehza gorá giyé, thaththa gorá giyé, mozak gorá giyé. Aijja yó honó Kuran ibá telawot goillé, Kuranor hotá hoilé, añára yó honó cudé bana Kuran neki, Kurani, Kurani hoi, añára yó honó hál estehza gorír né, híyan ekkána gorí añára báfa sinta gorí na. Ó báiyain, añára híyan ekkán añára báfa sinta gorí na. Toi Allaye hoódde, aññí tuáñr agottún ummot ókkolor mazé becá becí rosúl ókkol di feçáiyi, eén honó rosúl no aiyé, illa rosúl híinoré estehza gorá giyé, thaththa mozak gorá giyé. "كذلك نسلكه في قلوب المجرمين." Allaye hoódde, e endhíkka, endhíkka mani, endhilla mani, zendhilla rosúl ókkoloré estehza goijjé, dam no de, e híina, dam no de de híana. E endhilla aññí mujrim ókkolor kolobor mazé aññí dháli di de híina. Zetará mujrim, Allar hotá iín fúnibollá nosár, loibollá nosár, Allaye hoódde manúic iín mujrim. Aijja yó Kuran ibá zettór mazé خالصا مخلصا له الدين, din ibáre, Kuran ibáre Allallá háles gorí, cudé bana Allar hotá iín boyan gorá za, manúic ókkolé Kurani, Kurani bóli hoi, hínsa gorí hotá hoór, ó báiyain. Nobir zomanar mazé ze manúic ókkolé hínsa goijjíl, وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن. Kafer ókkolé ki hoiyé? E Kuran ibáre hoóde tuáñra nofúinno, والغوا فيه, eçé aró lógwu hotá ókkol hoó, bekar hotá ókkol hoó, لعلكم تغلبون, tuáñra galeb óiba. Endhilla gorí yáre de asé, hínsa gorí Kuranoré de asé, ki goijjé, ó báiyain? Aijja yó Kuran ibá boyan gorá gilé, kessú manúic ókkolor bútore ham iín soler. Ó báiyain, onorá báfa sinta goró nizor nofsór uore, añáre adde tuáñre Allaye banaiyé de óile, tóile Allah híbaró torfottún kitab ibá. Ze Allaye añáráre banaiyé, hé Allar kitab aijja telawot gorá zadde. Ó báiyain, toi baade aró ki hoór? Allaye hoódde, كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. Mujrim ókkolor kolobor mazé aññí endhilla gorí yáre dháli di diya. لا يؤمنون به. Mujrim híine honó halotor mazé iman no aníbo, ítara iman no aníbo. وقد خلت سنة الأولين. Tóile agor agor manúic ókkolor mazé sunnot guzori giyé goi. Sunnot guzori giyé goi mani, sunnot mani, zendhilla Nuhor koum, Salehor koum, Cuaibor koum, Lutor koum, Hudor koum, Ítara Allar resalotor uore iman no ane de hétolla, kufuri goijje de hétolla, Allaye hítarare hálak goijje de, yián óiye de sunnot. Allaye hoódde agor agor manúic ókkolor uor maze sunnot guzori giyé goi. Allar resalotor uore istislam no gore de, selendar ói no zagói de. E hotálla Allaye koum hínore hálak goijje, e hotá yián hoódde báiyain. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون. Allaye hoódde zodiyó añí e mujrim iínolla, manúic iínolla asmanor dorozareyó zodi tarár uore kúli ditam, tará asmanor uor mikká zodiyó códhito, uor mikká uçíto, hítara iman no anito. Tará ki hoito? لقالوا إنما سكرت أبصارنا. Hoódde añárar ekmottor añárar sukore nozorbondi gorí diya giyé de, tará hotá yián hoito. بل نحن قوم مسحورون. No, no, hoódde bolke añára hodún endilla koum, ze koumore ki gorá giyé de? Jadu gorá giyé de, jadu goijjá koum. Héen hoóiyaré juab dito, toó Allar kitab Kurane Mubin ibár sáñte tará iman no anito, iman honó hálotor maze no aníbo, kiyólla iín mujrim koum, Allaye hoódde báiyain. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. Ehón Allaye Allar niyamot ókkol dahár. Allah híba honnúa, ze Allaye e Kurane Karim, Kurane Mubin ibá nazel goijjé, lamai diyé, Allah híba honnúa, Allah híbaye ki ki ham ókkol goijjé dé. Ó báiyain, Allaye niyamot ókkol añáráre ehsán zetlar. Allaye hoór, ki hoódde? ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. Yakinan añí asmanor maze ki goijjí? Buruj ókkolore gorí di. Ar وزيناها للناظرين. Ar nazirin ókkololla, soóinna ókkololla, asman híanore añí házai di. وحفظناها من كل شيطان رجيم. Ar asman híanore añí hefazot goijjí hár mordud cóitanottún añí hefazot goijjí. Báiyain, asmanor maze buruj hoódde yián Allaye de asé tara ókkol hoódde, tara, tara, tara. Aró Allaye házai diyé dé asman híanor maze tara ókkol di, híyar baade ekkán asman híanor maze ekkán sanoré diyaré, ekkán serak, súijjo, cómso, ziyán binna fojorottót ule, uliyar, zettót maze ule, fura duniyairé de asé ki gorí fela? Foóñr, foóñr gorí fela. Allaye hoódde, iín diyaré añí asman híanoré ki goijjí? Añí házai diyí, ar asman híanoré hefazot goijjí, hár cóitanor rojimottún, mordud cóitanottún añí hefazot goijjí. إلا من استرق السمع, illa asman híanor maze ze sur goríyaré han lagai di fúnibo, فأتبعه شهاب مبين, kúla cihab, oinor zil háiye lorai nizaibóu, asmanor maze uggúa cút gorí uggúa ze uggúa zagói uá, e híbaiya. Allaye hoódde kúla oinor zil háiye lorai nizaibóu, fisári loibóu. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي. Allaye hoódde añí zominoré, والأرض مددناها, zomin híanoré añí bicái di. وألقينا فيها رواسي, ar zomin híanor uore faár ókkolóre gañri diyí. وأنبتنا فيها من كل شيء موزون, ar e zomin yíanor uore hár kisimor nabatat ókkol, gas gusala ókkol, mizan hísafe, andaz hísafe, zeddúr lager heddúr añí tulí diyí. وجعلنا لكم فيها معايش, ar zomin híanor uore añí rizik ókkol gorí diyí. Ó báiyain, Allaye Allar niyamot ókkol ki ki diyé dé, iín Allaye de asé dahái der. ومن لستم له برازقين. E zomin wala itaráre tuáñra rizik doódde noó, rizik hín añí lamai diyí dé, añí gorí dé, añí diyí dé. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه. Eén honó cis nái, Illa hínor, aciyá hínor, cis hínor házana añár hañsé asé. وما ننزله إلا بقدر معلوم. Aññí híinoré nazel nogorí illa andaz hísafe, zeddúr lage heddúr nazel gorí de. Ó báiyain, Allaye iín añáráre dahádde, ehsán zeteladde. Allaye añáráre ki ki niyamot ókkol diyé, iín diyaré, ó mor bonda, mor kitab ibá lo, mor kitab ibá noloi, mor kalame pak ibá noloi ar tui hoóikka zor goi, mor zikir ibá noloi tui hoóikka zor goi. Iín beggún mui noní goijjóm de, rizik mui noní domot de. وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء. Aró Allaye ki hoór? Aññí boiyar ókkol, endilla boiyar ókkol di feçáir, di feçái, ze boiyar ókkol bári bári miyúl ókkolóre tulé de. Bári bári miyúl ókkol, ze miyúl ókkolor mazé ki asé? Faní asé. E bári bári miyúl ókkolóre tulé de, e boiyar ókkol aññí di feçái. فأنزلنا من السماء ماء. Toi baade e boiyar híinoré di feçái, asmanottún aññí faníre lamai di, zibá zodder. Ó báiyain, Allaye hoódde aññí asmanottún faníre lamai di, nazel gorí. فأسقيناكموه, faní híin tuáñráre hábai. Ó Adamor fuain ókkol, ó boni Adam, Adamor fuain ókkol, aññí boiyaroré di feçái, asmanottún zoddiyaré faní lamai di, tuáñráre faní híin aññí hábai. وما أنتم له بخازنين. Faní híin honó tuáñra házana goijjó de noó. Yáni tuáñra honó 1 bosóror húrak, 2 bosóror húrak, tuáñra házana goríyaré ek zagar mazé zomá gorí faní híin honó házana goijjó de hé noó. Iín tuáñra goijjó de noó. Iín aññí lamai didde faní híin. Aññí lamai diyaré tuáñráre hábaidde. وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون. وإنا لنحن نحيي, aññí zinda gorí de, aññí zinda gorí de. ونميت, ar moot aññí di de, aññí mari de. Ó báiyain, Allaye ki hoódde? Aññí zinda gorí de, aññí mari de. Ar uggúa maroiya yó nái, ar uggúa zinda goróiya yó nái. ونحن الوارثون, aññí warisdar. Tóile héen ódde óile, aññí zinda goróiya ódde óile, aññí maroiya ódde óile, aññí warisdar ódde óile, tóile tuáñra añár hotá nomani, añár hotá óiye de añár kalame pak Kurán ibá. Ibá baade tuáñra har hotá manodde? Har hotá maniyaré Allar zominor mazé solodde? Ó báiyain, zar hái tar aigga nomanilé keén óibo? Zar zominot tákiyaré, ó báiyain, zar zominot tákiyaré híbar zodi, híbar hotá nomanilé keén óibo? Onorá, añára, añárar nizor nofsór uore báfa sinta gorí na. Zodi baforó hái mooró muccorailé keén óibo? Ó báiyain, ze Allaye añáráre zinda goijjé, ze Allaye añáráre eto kisimor niyamot ókkol añáráre diyé, híbaró torfottún ze eggúa kanun, dostur, kitab Allaye nazel goijjé, aijja añárar góre góre, fottí zonor góror mazé Kurán híba asé. Añára Kurán híbaré mani, hottú mani de? Kuránor bútore ayat mani de no, Kuránor baáttun, dhalor baáttu mani de. Óine no, onorá añára sinta gorí, báfa sinta gorí sai. Ó báiyain, aijja añárar uore hondilla azab ókkol aiyér, ze azab ókkol kafer ókkolor uore azab híin aiyé de, kafer ókkolore azab diyaré hálak goré de. Allaye agor agor koum ókkolore hálak goijjé de. Allaye Kurán ibár mazé hotá híin zikir goijjé. Aijja añárar uore uggúa Mok koum musollot goijjé, zibá bicí komzur koum, añárar uore musollot goijjé de. Añárar hálot hondilla? Doijjar mazé dhufi mori zargói, kulor uore faile mari félar, e kulor mazé aile hé kulor mazé ar hodún koume de asé, híinoré de asé, hondilla bedordir sáñte zulum ókkol gorér. Ó báiyain, iín azab, Allar torfottún azab. Allaye añáráre ekkán bicí zorhís elaka, Arkán, bicí cúndoijja ekkán cúnar Arkán, Al Arkán Allaye añáráre dil, zomin dil. Allaye añáráre eggúa niyamot Kurane Korim dil. Kintu añára Kurán híbaré Kuran híbare añára hondilla gorí ar mainní dé. Ó báiyain, iín to hotá hoilé bicí asé. Añára cúndor gorí báfa sinta gorí Kuran híba, añára zogde Kuran ibá loi nizor nofsór eslah goríyum, nizor nofsór nize mani loiyum. Añára koumor hañsé yó no foóñsai, koumor hañsé bolak no gorí, Hindur hañsé bolak no gorí, Mogor hañsé bolak no gorí. E Kuran híbar mazé Allaye يا أيها الناس, nas hoódde manúic ókkol, ó manúic ókkol, اعبدوا ربكم, tuáñrar Robor ebadot goró. الذي خلقكم, ze Allaye tuáñrare banaiyé, والذين من قبلكم, tuáñrar agor gínoré yó Allah híbaye banaiyé dé, ze Allaye kitab híba di feçáiye. Añára hotá hín añárar koumoré zanai diílam né, bolak goijjílam né, nize eddo mani no loi, nize eddo amol no gorí. Besi háiyi, ó báiyain, kessú báfa sinta goró. Allaye aró ki hoór, ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. Tuáñrar agottú hodún manúic guzori giyé goi dé, iínoré yó aññí bála gorí zani, ar ze manúic fisóttu zaibou, mustaakhirin, iínoré yó aññí bála gorí zani. وإن ربك هو يحشرهم. Hámaha tuáñr Rob híbaye beggúnoré joma goríbou dé, hácor goríbou dé háilla kiyamotor din. إنه حكيم عليم. Allah híba bicí hékmot wala, bicí elom wala. Ó báiyain ókkol, añára e hotá iín sura ibár mazé Allah subhanahu wa taala surar cúruttún ki hotá añáráre hoiyáre aiyér dé, تلك آيات الكتاب المبين hoódde. E ayat iín óiye dé, تلك آيات الكتاب, kitabor ayat ókkol, وقرآن مبين, Kurane mubin, kúli diya, wazeh goijjá Kuranor ayat ókkol hoódde. Tóile báiyain, Allaye añáráre asman, zomin, iín Allaye hoódde aññí asman banaiyí dé aññí, zomin banaiyí dé aññí, asman yiánoré hefazot goijjí dé aññí, asman yiánoré aññí házai diyí, zaiyen goijjí, tara ókkol diyaré, buruc di, tara ókkol di, asmanor mazé ekkán san diyaré, ekkán súijjo diyaré, cómso diyaré, aññí asman híanoré házai diyí, hár kisimor de asé di, icicin diyaré aññí asman híanoré hefazot goijjí fitin abbar. Cóitan rojimottún hefazot goijjí. Allaye de asé aró ki ki hoór? Allaye hoódde aññí zomin yiánoré de asé bicái diyí, zomin híanor uore faár ókkoloré garí diyí, hár kisimor de asé nobatat ókkol zomin híanor uore tulí diyí, ar zomin híanor mazé tuáñrálla rizik ókkol gorí diyí, rizik hín tuáñra goijjó dé noó. Allaye hoódde, ó mor bonda ókkol, ó Adomor aulad ókkol, iín honó rizik tuáñra doódde noó. Iín aññí didde tuáñráre. Iín ziín aññí diyí, iínor házana añár hañsé asé. Aññí ekmottoró iínoré nazel gorí de, andaz hísabe nazel gorí de. Ó báiyain, Allaye niyamotor ehsán zetélaiyaré, Allaye de asé ki hoódde? Allaye añáráre Allar kitabor mikká dhakedde, Allar kalame pakor mikká dhakedde, Allar mikká dhakedde, والله يدعو إلى دار السلام. Allaye dhakedde salamotor góror mikká, cántir góror mikká dhakedde. Ó báiyain, zodi añára Allar kitab ibáre dóridde óile, Allar kitab ibáre dóridde óile, duniyair mazé yó Allaye añáráre cánti dibou, duniyair mazé añáráre amon dibou, añáráre hóufottún, hóufor hálot yián loiyaré añáráre amon loiyaré bodoli dibou, cánti ani dibou, amon ani dibou, dec dibou. Ó báiyain, Kuran ibá sára honó iman nái. Kuran ibáre buzón sára, buzíyaré ibár uore amol gorón sára, honó iman nái, honó dec faibar nái, honó cánti faibar nái. Ó báiyain, aijja añárar cánti giyé goi, añára hóufor hálotor mazé zindigi gorír. Añárar hálot hondilla óiye soóna báiyain, añára báfa sinta gorí na. Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allar hotá iín maniyaré buzí loi, buzí loi iínor uore amol goríyaré nizor nofsor eslah gorí Allar hotá iín koumor hañsé bolak goríbolla buliyaré Allaye añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.